¿Qué hay? Bienvenidos un día más a nuestro canal. Hoy os traemos un nuevo vídeo y va a ser una presentación muy rápida porque os traigo el unboxing del Yokai Quest, un juego de Kickstarter que nos llega con más de un año de retraso. Esperemos que haya merecido la pena. En este caso me metí en este juego porque me apetecía un juego de miniaturas y se parecía que era muy sencillo de jugar, con unas reglas muy básicas. Viendo el manual parece que no es tan básico, porque siempre que juego me apetecía un juego de miniaturas, pues yo qué sé, el estilo de Master Arena, pero siempre que lo voy a jugar con las peques, pues me dicen, ¿podemos jugar a nuestro modo? Y jugar a su modo es... bueno, a su modo. Así que aquí tenemos el Yokai Quest. Como no va a haber despedida, solamente hay una cosa que me ha llamado la atención, y es que la edición, al ser... el juego es completamente independiente del idioma, excepto en las reglas, que las han traído aparte, y me ha sorprendido que la caja ya esté todo en inglés y no hayan incluido simplemente el libro de reglas en castellano dentro de la caja, y hayan puesto pues que incluye el idioma para que la edición de la caja ya valga para los dos idiomas, o sea, multilingüe. Eso me ha sorprendido. Y una cosilla para las editoriales, ahora lo vemos, pero solamente comentaros que hay la manía actual de que venga todo tan ajustado que cuando quitas, hay solamente en este caso dos losetas que son para destroquelar de tokens, y cuando los quitas, pues luego que no tienes ni sitio donde guardarlo. Entonces, bueno, las editoriales pues que piensen un poquito en eso. Y nada más, vamos a ver el Yokai Quest. En la campaña venía con esta expansión, y luego pudimos conseguir esta otra expansión con todos los stress balls que se lograron, y aparte regalaron unas miniaturas. Ahora vamos a ver todo esto. Me ha llamado también la atención que en la expansión, mirad, veis que viene, ¿vale? Veis que viene más alto, pero solamente hay un tablerito para destroquelar, por lo tanto no baja. Entonces, bueno, veremos a ver si al final puede entrar todo en la caja base de alguna manera, ya lo veremos. De todas formas, no os entretengo más porque lo que queréis ver es lo que hay dentro de la caja. Unas miniaturas muy chulas, vamos a verlas.
Bueno, al final sí que hacemos despedida porque ha llegado esta pequerrina y empieza a ver las figuras que te han parecido. Son súper chulas. Jo, papá, yo lo voy a jugar a mi modo, ¿vale? ¡No! ¡A tu modo no! Sí. Hay que jugar con las reglas. Pero es que me gusta el juego. Y mucho las miniaturas. ¿Ves? Cojo la campaña para jugar a este y ese es un modo. Ay, en fin, en fin. ¿Qué hacemos? Mira. ¿Echamos una partida? ¿Eh? Bueno. A tu modo, ¿no? No, si quieres vamos a hacer primero normal, pero me tienes que explicar. Venga, vale. Un saludo a todos esos titanes lúdicos. Adiós. What?